Já, góðir áheyrendur, ég býð ykkur all hjartanlega velkomin hingað í hátíðasal háskólans í dag. Fundarefnið Ísland, hvernig gat þetta gerst? Og mér langar að byrja á því að fara með eina af mínum eftirlætis að tilvitnunum. Viðskiptaráð leggur til að Ísland hætti að bera sig saman við Norðurlöndin enda stöndum við þeim framar á flestum sviðum. Þetta stendur skrifað í skýrslu viðskiptaráðs frá því hálfa ári fyrir hrun. Og mér langar að velta því fyrir mér hér með ykkur í dag hvort við eigum ekki að bera okkur saman við Norðurlönd og þá með hvaða hugarfari. Og mér langar einnig að hafa yfir aðra af mínum eftirlætis tilvitnunum. Hún frá 2010. Alþingi ályktar að taka verði gagnrýni á íslenska stjórnmálamenningu alvarlega. Alþingi ályktar að skýrsla rannsóknarnefndar Alþingis sé áfellisdómur yfir stjórnvöldum, stjórnmálamönnum og stjórnsýslu. Og það gerist ekki hverjum degi, en þessi ályktun var samþykkt einum rómi á Alþingi með 63 atkvæðum gegn engu 28. september 2010. Og það sem mig langar að gera með ykkur hér á þessari hádegisstundu þrennt. Mér langar að rifja upp forsögu íslenskra efnahagsmála og það samkölluð fagnaðarsaga. Síðan langar mig að víkja máli mínu að samanburði Íslands við önnur lönd, mannsaldur aftur í tímann. Og þá verða fyrir mér í samanburðunum í fyrsta lagi Norðurlöndin, í öðru lagi þrjú lönd, smálönd á útjaðri Evrópu, Írland, Portugal og Grikkland, sem hremmingar undanfarin ára hafa einnig komið við eins og þær komið við okkur. Og loksáður en líkur langar mig að fara nokkrum orðum Færeyjar í samanburði við Ísland. Og samanburðurinn mun leiða mig að þeirri niðurstöðu að innan ýmsa sólstafi sést móta fyrir óveður skýjum. Og það stafar af bara óleystum vanda nú 5,5 ári eftir hrun. Ég ætla að leiða fyrir ykkur nýjar upplýsingar veikleika í innviðum okkar efnahagslífs og samfélags. Ég ætla að ræða við ykkur vanda bankanna og vantraust milli manna og missætti. Og af þessum óleysta vanda leiðir óvissar horfur nauðsynlegar umbætur og endurreisna efnahagslífsins og Íslands. Byrjum á sögunni. Byrjum aldamóti 1900 þegar amma mín var langt innan við 30 og stofnaði heimili með afa mínum í Þingholtunum. Þá voru lífskjör á Íslandi að jafnaði eins og þau eru nú í Gönu í Vestur-Afríku. Amma mín giftist í Gönu þótt hún stígi aldrei fæti á erlenda grund en það er önnur saga. Blái ferillinn sýnir landsframleiðslu og mann sem algengasti mælikvarðin sem við notum efnahagsárangur þjóða og þið sjáuð að hann æði rykkjóttu þessi ferill en rauði ferillinn sýnir framleiðslu getun að við horfum fram hjá skýnum og skúrum, hæðum og lægðum eins og heitir á máli veðurfræðinga og ímyndum okkur að við getum horft fram hjá hagsveiflunni að þá hefði ferillinn orðið eins og rauða línan sýnir. Og Alþingi þátti að ráði 1930, þá voru lífskjör á Íslandi orðin eins og þau eru núna í Indlandi. Og það segir ýmislegt bæði Ísland og Indland. Og þegar ég var að slíta barskónum hér á lóðinni, ára milli 50 og 60, þá voru lífskjör hér eins og þau eru núna í Kína. Það var oppin að bragga byggðinni sem að styrjaldraðurinn skildi eftir sig ennþá á sínum stað og einnig hér á lóðinni. Og 20 árum síðar voru lífskjör á Íslandi að jafnaði orðin eins og þau eru núna í Botsvönu sem ríkasta landið á meginlandi Afríku. Og 20 árum eftir það voru orðin eins og þau eru núna á Grikklandi og strax eftir hrun voru lífskjörin hér orðin að jafnaði eins og þau eru núna í Suður-Kóreu.
sem merkilegt vegna þess að Suður-Kórea var rjúkandi rúst þar sem ekki stóð steinn yfir steini fyrir bara 60 árum þegar að Kóreu stríðinu lauk. Við vorum hálfdrættingar á við Dani jafnarslegu tilliti þegar við fengum heimastjórn og við höfðum að miklu leiti jafna metina í kringum 1960. Og þetta þýðir að framleiðsla á mann, þar sem lífskjara kvarðin sá, var 16. partur, eins og það kallast á tónlistarmáli, af því sem mann núna. Á þessum 112 árum hefur framleiðsla á mann 16 faldast og það mikill árangur. Þannig að gildir að vexti framleiðsla á mann upp á 2,5% á ári að jafnaði, stundum meira, stundum minna. Og það tilefni til þess að gleðjast. En nú víkur samanburðinum skemmra aftur í tíman. Ég byrja yfirlegt á 1980 ef gögnin ná ekki lengra aftur og stundum 1960 ef gögnin leifa mér það. Og hér ber fyrst fyrir augun að Norðurlöndin 5 og hér sjáiði þjóðartekjur og mann eða réttar að sagt kaupmátt þeirra eins og Alþjóðabankinn mælir hann. Og þið sjáið að þykka línan rauða sem lýsir Íslandi hún bara í miðjum hópi Norðurlanda og jafnvel stundum aðeins betur en svo öll árin frá 1980 og fram að hruni en á þessari mynd gerist tvennt menna Noregur stingur önnun Norðurlanda af strax fyrir ári 2000 sumpart í krafti skynsamlegarar auðlindastjórnar en sumpart einni í krafti bara góðurar hagstjórnar sem löng hefðir fyrir í Noregi Norðmenn hafa aldrei mistök á verðbólgunni til dæmis Og síðan sjáum við að Ísland dregst á þennan kvarða aftur úr Norðurlöndunum að svo munar eða við hrunið og á þennan kvarða ekki nema hálfdrættingur á við Norðmenn. Þess vegna flykkjast Íslendinga til Noregs en Norðmenn ekki að sama skapi að hinga heim. Og hér svo samanburður við útkjálkalöndin að þrjú hinn í Evrópu og þar sjáum við að Írland, gamla fátæktarabælið, var bara hálfdrættingur jarnarslegu tillitið á við Ísland fyrir einu mannsaldri, en dró síðan á okkur og fór fram úr okkur fyrir hrun og stendur ennþá feti framar eftir hremmingar síðustu ára. Þið sjáuð að Ísland á þennan kvarða í miðjum hópi útkjálkalandana, en eftir bátur Norðurlanda. En sagan ekki öll vegna þess að þjóðartekjur og mann eru að vísu algengasti mælikvarðin sem við notum af því að þær eru svo auðumældar, en skárri kvarði þjóðartekjur á hverja vinnustund því að þá fyrirhöfnin á bakvið tekjuöflunina tekin með í reikningi svo sem vera ber. Og nú ber svo vel í veiði að síðustu ár hafa orðið til alþjóðlega sambærilegar tölur vinnustundir á hvern starfsmann og á mann. Og skoðum þær. Hér sjáum við Norðurlöndin og þið sjáuð að þau hafa tekið út aukna velsæld frá því miðja síðust öld, ekki bara í auknum tekjum og aukinu neyslu, heldur einnig í fleiri tómstundum. Vinnu stundurum hefur fækkað, vinnu álagið hefur minkað, fólk hefur haft ráð á því að vinna minna og eða meiri tíma með fjölskyldum sínum og svo framvegis. Og þið sjáum að þessi fyrirlar sérstaklega öðar á Íslandi eftir 1960. Og hér sjáum við þróunina í útkjálkalöndunum, sama þróun þar, að minna vinnuálag ár fram af ári og þó er það þannig þar að þau lönd, einmitt vegna þess að þau eru fátækari en við þín, hafa samt sem áður fram á síðustu ár þurft á meiri vinnu að halda heldur en við. Þannig að við líkjum efst í vinnustundum okkar starfsmann á Norðurlandamyndinni enn eðst á útkjálka myndinni. En þetta segir samt ekki alla söguna því að það á meira erindi við okkur að vita hverjar eru vinnustundina á hvern mann, frekar en hvern starfsmann og það stafar að því að mishátt hlutfall mannfjöldans er starfandi á vinnumarkaði. Hlutfall starfandi á vinnumarkaði er mun hærra hér en annars staðar á Norðurlöndum og einnig en í útkjálkalöndunum vegna þess að við þurfum að hafa fleira fólk á vinnumarkaði til að ná endum saman með alveg sama hætti og við þurfum að vinna lengri vinnuviku til að ná endum saman. Og þegar við skoðum vinnustundir á mann að þá sjáum við að hvar skýrur milli fex og ófex. Íslenska línan liggur langt yfir línum samanburðalandana, hvort heldur í hópi Norðurlanda
eða í hópi landanna á útjaðri Evrópu. Og þessar línur eru nokkurn veginn flatar í öllum löndunum á þessu 22 ára tímabili. Þessar myndir byrja 1990 frekar en 1950 eins og áðan og það stafar að því að á meðan að vinnuvikan hefur styst hjá hverjum starfandi manni þá hefur hlutfall starfandi manna í vinnu aflinu hækka ekki síst vegna að innkomu kvenna á vinnumarka. Og hér sem við komum með alþjóðlega sambærilega tölum vinnustundur á mann og þá getur deilt fjölda vinnustunda upp í að kaupa þjóðartekna. Og þá birtist þessi mynd. Og nú sjáum við hvað er á seyði. Ísland tók að dragast aftur úr öðrum Norðurlöndum löngu fyrir hrun. Ferillinn hófst fyrir árið 2000. Og það var þess vegna sem ég birti bók 1995 sem hét síðustu forvöð. Og mæltist misjaflega fyrir í stjórnarráðinu eins og þið getur þínu tækur. Hér sjáðu Íslendingar eru minna en hálfdrættingur á við normenn á þennan kvarða sem tekur fyrirhöfnina á bakvið tekjuöflunina með í reikningin en er því miður ekki orðið nógu algengur vegna þess að það getur þótt orka tvímælis hvernig menn bera saman fjölda vinnustunda milli landa. Eru matartímar og kaffitímar reiknaði með eða ekki? Og þetta bara tölfræði vinna sem á eftir að fara fram á vettvangi alþjóðastofnana en ég sæki mínar tölur til háskólamanna í Hollandi sem eru heimsmeistarar í þessari grein en sem komið þeir. Og hér sjáu þið samanburði kaupmáttar þjóðartekna á hverja vinnustund að milli Íslands og annar útjálkalanda og þið taki eftir því að Ísland er þarna í miðjum hópi og hefur staðið að baki írum að í full 20 ár. Og hvers vegna dróst Ísland aftur úr? Og þegar menn leita svara við spurningum að þessu tegi annars staðar, að þá byrja menn að horfa á fjárfestingu, útflutning og vörum og þjónustu, menntun mannaflans og innviði samfélagsins. Því að þessar stærðir gefa góðar vísbendingar undirstöður vaxtar og viðgangs efnahagslífsins. En það að það var flokkurna þess öðruvísi og bara rifja það upp að við kennum okkar hagskipulag við auðmagn og orðfærði komið frá Kalla Frenda, frá Karli Marx, kapitalismi heitir það, auðhyggja. Og við skoðum ýmsar myndbirtingar fjármags, ekki bara fjármags eins og það byrstist okkur í vélum og tækjum, það er að daglega merking orðsins heldur einnig mannauðin sem verður til við menntun og þjálfur mannaflans félagsauðin sem er orð sem við notum nú í auknum mæli bara innviði samfélagsins og hversu traustir þeir eru og kannski er besti mælikvarðin á félagsauðin einmitt traustið sem menn telja sig geta borið til stofnana þjóðfélagsins og hver til annars. Og síðan skiptir náttúruauður einnig máli, ýmis til góðs eða ekki að öllu leyti til góðs eftir atvikum. En áður en ég vind mér að undirstöðum að vaxtar og viðgangs yfir löng tímabil, langar mig að sýna ykkur tvær myndir enn. Þessi mynd sýnir atvinnuleysi sem við gátum státað af að væri minnst í hópi Norðurlanda, eiginlega síðar mælingar hófust. En nú Ísland komið í miðjan hóp Norðurlanda eins og þið sjáið og atvinnuleysi hér meira en tvöfalt á við atvinnuleysi í Noregi. Við sem sagt núna í fyrsta skipti komin í miðjan hóp Norðurlanda en samt atvinnuleysi hér minna en víða í Evrópu eins og sést á samanburð Íslands við hin útjálkalöndin. Þar hefur atvinnuleysið keyrt þverbak eftir hrun og ekki í fyrsta skipti. Í Grikkland, Írlandu og Portúgal mælist atvinnuleysið í tveggja stafa tölum og það eitt af því sem að tókst vel hér heima eftir hrun. Atvinnuleysið fór aldrei upp í tveggja stafa tölu þótt ýmsir óttuðust að svo kynna að fara en svo fór sem betur verið ekki. Verðbólgusögu Íslands þarf ekki að rekja fyrir ykkur og hún er þekkt allan heim. Hér hefur verðbólgan alltaf verið meiri en annar staðar að hún hefur mælst meiri á Íslandi en í nokkur öðru landi á OECD-svæðinu nema í Tyrklandi allar götu frá 1960.
Og þið sjáuð að það hallar einnig á Íslandi samanburði útkjálftalöndin hinn, bæði fyrir hruna og eftir hruna. Og hér sjáuði ferilinn síðustu tíu árin eða svo. Bláa línan sýnir verðbólguna eins og hún kemur á skepnunni, rauða línan sýnir yfirlýst verðbólgumarkmið Seðlabankans og það skemmst að því að segja að það hefur næstum aldrei náðst. Peningastjórnin á Íslandi hefur mistekist, hún vitnar aðhaldsleysi og agaleysi marga áratugi aftur í tímann. Því að árið 1939 var ein íslensk króna jafngildi einnar danskra krónu. Og þá kusum við að segja okkur úr lögum fimm árum fyrir lýðveldisstofnunina úr lögum við Dani í peningamálum. Og síðan þá hefur verðgildi krónunnar skroppið saman 99,95% miðað við danska krónu. Þessi eina tala segir allt sem segja þarf peningastjórn á Íslandi síðastliðin 80 ár. Til samanburðar vildu Nígeríumenn að segja sig úr lögum við Breta í peningastjórninni líka nokkrum árum eftir sjálfstæðistökuna 1960 og nígeríski gjaldmiðillinn, hann heitir Naira, hefur misst 99,5% af verðgildi sínu með sterlingspund sem er mun minni rýrnum heldur en hér heima. Og þá víkur sögunni að bankamálum. Bankarnir þrýr og Seðlabankinn urðu gjaldþrota, einnig sparisjóðir. Og endur fjármögnun viðskiptabankana kostaði ríkissjóð jafnvirði 18% af landsframleiðslu, mikið fé, og endur fjármögnun Seðlabankans kostaði annað eins. Við erum að tala röskan þriðjung af landsframleiðslunni bara þar, sem að lagður að fullum tunga á skattgreiðendur. Og fjárskaðinn eins og hann leggur sig, hann nam alls sjöfaldri landsframleiðslu að mati Alþjóðagjaldeyrissjóðsins. Erlendir lánardrottnar og eigendur hlutabréfa og innstæðna töpuðu jafnvirði fimmfaldrar landsframleiðslu á einu ári og heimamenn töpuðu jafnvirði tvöfaldrar landsframleiðslu. Þessar hlutabréfamarkaðurinn þurrkaðist út, svo að segja, á einni nóttu og lífeyrissjóðir töpuðu einnig miklu fé. Við þessar remmingar jukust opinberar skuldir, þar sé skuldir skattgreiðenda, úr innan við 30% af landsframleiðslu yfir 90%, þar segja jafnvirði tveggja þriðju hluta landsframleiðslunar. Og þessu fylgir þung vaxtabyrði sem nemur þetta 5% af landsframleiðslu á ári að jafnaði að næstu ár og þessi þunga vaxtabyrði bitnar mjög á útgjöldum ríkisins til annara þarfa eins og fréttir af ástandi til dæmis landspítalans þar sem sjúklingar deyja sumir að nauðsynalausu vegna fjárskosts að bitna og fleiri dæmi mætti nefna. Og hér er til áréttingar mynd sem fjármál eftirlitið setti á vefsinn og hefur þar enn sem að lýsi tíu stærstu gjaldþrótum allra tíma. Og þið sjáuð að bankarnir þrír íslensku, þeir komast allir á topp tíu listan. Og ef við lítum á það sem einn banka, þá eru þeir númer þrjú, það eru bara til að tvö gjaldþrót, Lehman Brothers og Washington Mutual, sem voru stærri í dollurum talið. Og þetta er makalaust í þeim skilningi að við erum að bera saman 320.000 manna þjóð við Bandaríkin þar sem fólk gera þúsundsinnum fleira. Áfram með bankana. Það stendur skýrum stöfum í skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis frá 2010 að bankarnir brutu lög. Og þetta gengur fram af athugunum fjármáleftirlitsins sem margar voru sendar áfram til sérstaks saksóknara. Og hér erum við að tala ýmsar tegundir lögbrota, innherjaviðskipti, markaðsmisnotkun og ranga upplýsingagjöf, umboðssvik, gengistryggð lán. Það er kafli út af fyrir sig.
því að einn bankastjóri Seðlabankans sat í nefndinni sem samdi lögin sem lögðu blátt bann við gengistryggðum lánum í anda evrópskra neytenda verndarlöggjafar. Og samt horfði Seðlabankin í hina áttina með að bankarnir veittu slík lán í stórum stíli þúsundatali. Þangað til Hæstiréttur komst að þeirri niðurstöðu að lánin eru ólögleg og enn hafa bankarnir ekki lokið uppgjöri sínu við þá sem eiga stór fjöni hjá bönkunum að vegna þessara lána. Og nú eru verðtryggð lán einnig uppnámi fyrir dómstólum vegna þess að framkvæmd þeirra hefur vakið tortryggni og það ekki hægt að skjóta loku fyrir þann möguleika að einnig þau verði að einhverju marki dæmt ólögleg. Það kemur í ljós á næstu misserum. Embætti sérstaks saksóknara var af þessu ærnu tilefnum að stofna 2009 og starfsliði þarf að taldi þrjá starfsmenn í upphafi en þeim fjölgaði á skömmum tíma upp í 100 meðal annars fyrir tilstilli franska rannsóknardómarans Evu Sjóli. Og fjármálaeftirlitið hefur vísað til sérstaks saksóknara um 80 málum sem varða meira en 200 einstaklinga. Það var ljóður á ráði ríkisvaldsins að það skildi ekki láta þýða rannsóknarnefndarskýrsluna á ensku í ljósi þess að fórnarlömb hrunsins voru flest að ensku og ólæs á íslenska tungu og það sem er sérstakur fengur að nýrri bók á ensku eftir Guðrúnu Jónsson sem hér í salnum að Bringing Down the Banking System, Lessons from Iceland þar sem að hún rekur höfuðdrætti að rannsóknarskýrslunar og bætir í. Lýsi til dæmis lögbrotunum nánar sumum en gert eða í rannsóknarskýrslunni. Sumir hafa sagt að Ísland hafi markað sér sérstöðu með því að leitast við að draga ábyrðarmenn hrunsins, einhverjum bankamenn, til ábyrðar fyrir rétti. En þetta ekki alls kostar rétt. Því að eftir hrun hafa margir bandarískir háskólamenn tekið í sama streng og með langar að nefna nokkra þeirra. Einnig þetta William Black, hann prófessor í hagfræði og lögum í Miðausturríkjunum. Hann hefur haldið fyrirlestra hér í Háskóla Íslands og hann hefur komið fram í Silfri Egils. Hann eiginlega heimsmeistar í greininni. Hann átti sjálfur talsverðan að þátti því að á annað þúsund háttsettir bankamenn voru dæmdir í fangelsi fyrir röskum 20 árum í Bandaríkjunum eftir sparisjóðanhengsli mikla í Texas og Kaliforníu. Og hann mátti búa við líflátshótanir en hann hefur varðið glæðlindi sitt. Annan mann geti nefnt, hann heiti Charles Ferguson, hann doktor í stjórnmálafræði frá MIT. Hann geti Óskarsverðluna kvikmyndina góðu Inside Job. Þar sem Ísland kemur við sögu og þar sem félagi minn og samverka maður Gylfi Sóeka leikur hlutverk. Síðan geti nefnt James Galbraith, hann sonur gamla Galbraiths, sem var einn þekktasti hagfræðingur samtímann sem sína tíð. Galbraith yngri, prófessor í Texas og sérfræðingur í tekjuskiptingu. Og hann bar vitni fyrir fjármálanefnd öldungadeildar Bandaríkjaþings eftir hrun og sagði að ef þið látið þetta viðgangast án þess að menn séu dregnir til ábyrðar að þá út um Bandaríkin. Þá kaupir engin maður með fullu viti framar hlutabréfi bandarískum fyrirtæki. Mjög áhrifaríkur og valmöggungur. Síðan var nefna Joe Stiglitz, hann annar íslensvinur, Nóbelsverðlaunahafi hafi hagfræði í Kolumbía. Hann birti bók þegar varum eftir hrun og það sem fyndi kaflinn heitir Bankaráni mikla. Hann skefur ekki utan að því. Ég get nefnt prófessor Robert Wade við London School of Economics sem er einmitt skrifað margar ritgerðir um Ísland og um önnur lönd í kjölfar hrunsins. Og síðan get ég nefnt Nóbelsverðlaunahafann í Berkeley í Kaliforníu, George Akerlof, sem svo vill til að er kvæntur nýskipuðum seðlabankastjóra í Bandaríkjunum. En hann er eiginlega upphafsmaður þessa sameiginlega áhugamáls hagfræðinga og lögfræðinga. Hann skrifaði nefnilega ritgerði við annan mann fyrir næstum 20 árum sem heitir því góða nafni, sko gripdeildir, gjaldþrot í gróðaskyni. Og þeir sjáu það heitir ritgerðarinnar segir eiginlega allt sem segja þarf. Og síðan getur nefnt Alan Blender, fyrirverandi kennaraminn og samverkamann við Princeton Háskóla og fyrirverandi varabankastjóra Seðlabankans í Washington. Hann hefur nýlega skrifað yfirlits
rit bankavandan í Bandaríkjunum frá falli Lehman Brothers og það mjög aðgengilegt og fróðlegt rit og hann skefur ekki heldur utan að því þótt hann hafi engan sérstakan áhuga á að eltast við sögudólga eins og hann segir sjálfur. Bill Black sá sem að hefur eftir vill látið mest að sér kveða og það svolítil synd að í príðilegri og ítalegri skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis skildi framlag hans og Akulós og annara ekki vera gert að umfjöllunarefni því það hefði líst mála tilbúnaðinu upp en Guðrún Jónsson hefur sem betur fyrir bætt úr því en Bill Black skrifaði einni bók 1935, þar sem bókar heiti segir allt sem segja þarf besta leiðin til þess að ræna banka að eiga banka og hann reisir þetta á reynslu sinni frá Texas og Kaliforníu hann segir að þegar bankamaður veitir ólán Kanninn segir bad loan, það að segja lán sem hann má vita að lántakan getur ekki staðið skil á. Þá bankamaðurinn ekki að svíkja sjálfan sig, nei, hann að svíkja aðra. Hann að svíkja lánveitendur og hluthafa bankans því að þeir taka skellin eða skattgreiðendur. Mjög einföld hugmynd og algjörlega augljós þegar búið að benda á hana. Mörum orðum það getur borgað sig að veita ólán. Því að þeir einir sem ætli ekki að borga, bjóðast þess að borga svona háar þóknanir og háar vexti og þær greiðslur auka falskar tekjur í bókaldi bankans og láta allt að líta út eins og þessi hinnalagi, þangað til sannleikur ekki að byrja ljós. Og Bill Black hefur búið til uppskrift í fjórum liðum sem hann komst að í Texas og Kaliforníu en hann segir að eigi mjög vel við allar heldri fjármálastofnanir í Bandaríkjunum frá falli Lehman Brothers og einnig hér heima á annars staðar. Og uppskriftinu þessi, það bara vaksa nógu rætt og veita bara eins mikið af ólánum við háum vöxtum eins og hægtir og safna eins miklum skuldum og hægtir og leggja sem allra minnst í varasjóð. Þetta munstur hefur hann séð í banka eftir banka, stofnun eftir stofn. En Bill Black var ekki fyrstur því að handrit við nefnilega Óskarsverðlauna handrit frá 1968 eftir Mel Brooks. Ef það hefði sé kvikmyndina The Producers sem hann gerði síðan að söngleik og fór með á Broadway og gerði síðan aðra mynd upp úr söngleiknum og þessar þrjár gerðir af The Producers bera hver af annari og ættu eiginlega að vera skilduefni sko handa þingmönnum og bankamönnum í Bandaríkjunum og annars staðar og hún myndir bara mjög einföld að fá menn til þess að fjármagna leiksýningu Og hafa hann nógu vonda til þess að hún falli strax á frumsýningakvöldinu því að þá þarf ekki að standa í skilu við þá sem fjárfestu og það að stinga til sögramri. Hliðstæðan býsna skýr. Aðeins meir bankana. Skýr stefna eignarhald á bönkum í framtíðinni og skipur bankalána og bankamála hefur ekki enn verið mörkuð 5,5 ári eftir hrun. Ríkiálagsbankan og þá smá hlut í hinum tveim stóru bönkunum. En erlendir vogunarsjóðir meðal annars eiga afganginn og auðvitað vilja þeir sleppa. Þeir eru engan áhuga á að veita Íslendingu bankaþjónustu fram í tíman. Þeir bíða bara færis að komast út. Og við höfum gert á hugmyndum hver að verða sem taka við að þeim. Erlendsjón samkeppni ekki enn í sjónmáli. Samt bárust fréttur daginn í blöðum af hugsanlegri sölu Íslandsbanka til Kínverja. Þess má geta að kínverskir bankar einhverju allra verstu og spiltustu bankar heimsins breiðu byggð. Enn eru við líði ströng gjaldeyrishöft sem lofa var að myndi ekki þurfa að standa nema 2-3 ára. En 5,5 ári síðar engin endir í sjónmáli. Og við þekkjum það af okkar eigin reynslu og reynslu annara að viðvarandi gjaldeyrishöft eru allstaðar og ævinlega gróðrast í spillingar og óhagkvæmni. Og það bætir ekki skákir heima að stjórnvöld hafa gefið yfirlýsingar út og suður. Einn daginn les maður í blöðunum að höftin séu komin til að vera óhagkvæmni tíma og annan daginn les maður að afnám þeir eru að sé rétt handan með hopnið. Og ég að vitna í formen að beggja núverandi stjórnarflokka.
En vandinn ekki bundin við stjórnsýsluna fyrir fáeinum dögum, sagði seðlabankastjóri, þar sem við fáum eitt skot og það þarf að heppnast. Hann líkti afnámi gjaldeyrishafta við innrásina í Normandí og ég spyr að í þessari myndlíkingu, hver Normandí? Hver situr eftir með sárt ennið ef skotið skildi geiga? Rússar að rifja þau upp núna að Krússjóf mun á viðkvæmi augnabliki hafa gefið Krímskagan Úkraínumönnum. Og núna þegar allt í hersöndum þarna suður frá, þá segja Rússar, nú hann hlýt getur valla hafa gert þetta ódrukkinn. Þetta hljómar kunnulega í íslensku meirum, hann var fullur greið. Ég vona bara sá sem á þetta eina skot sem má ekki mér sérnast, ég vona hann gangi ódrukkinn til að til leiks. Bankarnir halda áfram að hegða sér eins og ríki í ríkinu. Þeir lúti engri samkeppni geta farið sínum fram. Bankastarfsmenn hér á hvern íbúa landsins eru þrisvarsinnum fleiri enn Danmörku, bankarnir eru enn of stórir. Þeir eru byrjar að borga stjórnandi sínum bónus aftur, þeir eru byrjar að auglýsa í sjónvarpinu aftur. Og þeir virða marga viðskiptarvini sína ekki viðlits. Þannig að mér segja einn eigin maður ráðherra hefur þurft að fara og gera reikistefnu fyrir kannski mál. Vegna óanægju með skipti sín við ríkisbankana. Og eignastaða bankana eru óljós meðal hans vegna þess að við vitum ekki enn hvernig verðtryggingar dómsmálunum lyktar. Það ekki hægt að skjóta lokum fyrir þann möguleika. Að húsnæðis skuldir margra viðskiptavina bankana reynist vera miklu minni þar eru og þá eru eignir bankana minni sem því nefnur þegar upp er staði. Og mér þykir það makalaust að bankarnir skuli ekki að sína meiri varkárni í ljósi þessara stuð. Hér eru tvær myndir af því sem að gerðist fram að hruni. Þið sjáuðu hvernig eignir bankana sem hlutfall af landsframleiðslu að fylgdust að, voru smá hækkandi að annars staðar Norðurlönd, en ruku upp úr öllu valdi hér heima. Þannig að ljóst varð að það var ekki vinnandi vegur fyrir almannavaldið að standa baki bankana, jafnvel þótt stjórnvöld segðust mundu gera það, jafnvel að ráðherrar í ræðustóra alþingis. Og eina ástæðan til þess að þetta gerist var svo að Ísland gekk í gegnum bankakreppu 1989 til 1993 á sama tíma og öll önnur Norðurlönd nema Danmörk gengu í gegnum bankakreppu. En hér var engin erlend samkeppni á bankamarkaði. Svo stjórnvöld þrættu. Þau bara mokuðu yfir vandann. En sannleikunum sá að útlán voru afskrifuð ríkari mæli á Íslandi á þessum árum eins og ég rakti að opinberða strax þá, heldur en nam afskriftum að lána í vanskilum annar staðar Norðurlönd. Einu ástæðan til þess að Norðurlönd hafi ekki farið illa út úr hremmingum síðustu ára var að þau lærðu leksíuna af bankakreppinu hjá sér sem þau viðurkenndu að hefði átt sér stað. En hér heima var engin viðurkenning í boði og engin skilningur á því að menn þyrftu að fara varlega. Þetta ein skýringin á því frá mínum bæjardinu séð, hvers vegna fór sem fór. Og þeir sjáuð að Grikkir og Portúgalar fóru einni tiltölulega varlega í útþenslu bankana meðan Írar og Íslendingar heldust hönd í hönd upp stigann. En samt fór svo að írska ríkisstjórnin ákvað að bjarga bönkunum sínum við ærnum tilkostnaði sem verður lagður á skattgreiðendur. Af því að þau töldu að það væri hægt og kannski áði eftir að reynast vera hægt en þetta var ekki hægt hér heima því að bara holan var of djúp það var ekki vinnandi vegur hefði holan verið grinnri hefði Íslendingar kannski kosið að fara sömu leið og Írar bara eftir þeirri gömlu reglu að menn standa í skilum en það var ekki hægt hér heima þannig að það var engin sérstök dygð að fara þessi íslensku leið heldur að var það að nauðsinn aðrir kostir voru einfaldlega ekki í boði. Og hér sjáuði að útlán bankana innanlands frá 1960 og fram á þennan dag og þeir sjáuði á Norðurlandamyndinni að Ísland var
með sína ríkisbanka neðar þar sé að lánaði minna heldur en einkabankarnir gerðu á Norðurlöndum en síðan eftir einkavæðinguna þá var eins og kúm væri sleppt út af vori bankarnir lánuðu í gríð og erg þar til þeir komust í þrot og þá sjáum við rauðu innlánakurfuna hrapa niður í miðjan hóp Norðurlanda 2012 og þeir sjáum við sama munstur ef við berum Ísland saman við útkjálkalöndin þrjú og þessi miklu útlán bankanna til heimila og fyrirtækja hér heima fyrir hrun voru náttúrulega ávísun á peningaþenslu, peningaprentun sem er allstaðar ævinlega ávísun á verðbólgu og svo varð auðvitað raunin hér eins og fyrir séð var og ekki bara fyrir sjávarlegt. Og hér sjáum við mynd af muninum á útlánsvöxtum og innlánsvöxtum í prósentum frá 1970. Og það sem vekur athygli á þessari mynd er það að þegar að verðbólgan var komin niður á Íslandi í það á horf sem að hún var í annars staðan á Norðurland, það gerist eftir 1990 myndinni, þá hætta þessir miklu rykkir og skrykkir sem stafa aðlega af breytingum á verðbólgunni og þá sjáum við að vaxtamunurinn hér heima lá langt yfir vaxtamununum annars staðar á Norðurlöndum. Og vaxtamunur, þar sé að munur á útlánsvöxtum og innlánsvöxtum, er bara einfaldur mælikvarði á hagkvæmni í bankarekstri. Sko, hagkvæmur banki getur tekið lága útlánsvexti af viðskiptavinum sínum og borga þeim sem að eiga innstæður að háa innlánsvexti og komist að með lítinn vaxtamun. En óhagkvæmur banki, hann þarf að pína báðartegundir viðskiptavina sína með því að taka háa vexti af þeim sem að taka lán í bankanum og greiða litla sem enga vexti þeim sem eiga innstæður. Og það makalausa er að eftir einkavæðingu bankana sem var ætlað að auka hagkvæmni þeirra og draga úr vaxtamun, þá gerðist að því er öfugt. Vaxtamunurinn jókst við einkavæðinguna eins og myndin sýnir. Þver öfugt á við yfirlýstan tilgang. Og það segir mér að einkavæðingin tókst ekki sem skildi, enda voru bankarnir ekki færðir í hendur reyndra bankamanna erlendra, eins og gert var til dæmis í Eystrasaltslöndunum, þegar bankarnir þar voru einkavæðir 10 árum undan íslensku bönkunum. Það heldur voru þeir færðir í hendur annar manna, sem höfðu mismikla reynslu af bankarekstri yfir höfuð, eins og átti eftir að koma að ljós. Með öðrum orðum, án erlendra samkeppni og án heilbrigðrar einkavæðingar, þá minkaði vaxtamunurinn ekki við einkavæðingabankana eins og hann hefði átt að gera og var í orðið kveðinu einna aðal tilgangur einkavæðingarinnar. Og hér sjáum við í samanburð Íslands við útkjálkalöndin, því sjáum við að vaxtamunurinn hér í okkar einkavæðingabankakerfi fram að hruni er miklu meiri en þar. Og einn munurinn er sá að írskir og portugalskir og grískir bankar að þeir þurfa að keppa við erlenda banka heima fyrir og það hvetur þá til hagkvæmni og sú hvatning er ekki til staðar á Íslandi og hefur aldrei verið. Hér sjáum við myndir, allar þessar myndir eru sóttar nema annars sem tekið fram í gagnabanka Alþjóðabankans, af lánum í vanskilum frá 2000. Og þið sjáum við þarna að það liggja eins og stíja á jörðinni allar kurfurnar fyrir Danmörku, Finnland, Noreg og Svíþjóð bara vegna þess að útlán þar eru þannig að þau komast í vild ekki í vanskil, það er mjög sjálfgeft en íslenska vanskilakurvan er í sérfólki. Vanskilin eru að vísu á leiðinni niður, hvert framhaldi verður að eigum við eftir að sjá. Og hér sjáum við samanburð Íslands við útkjálkalöndin, þar hafa vanskil aukist eftir hrun, en eru þó talsvert fyrir neðan Ísland eins og þið sjáum við. En þið sjáum við líka að vanskilin hafa minkað og það stafar af því að bankarnir hafa afskrifað mikið af útistandandi lánum frá hruni
einkum til fyrirtækja en einnig í miklu minni mæli til heimila. Hér kemur ein mynd enn til þess að fylla út í samanburðin. Myndin sýnir þróun opinbera skulda sem hlutfall af landsframleiðslu. Og þið sjáuð að Norðurlöndin hafa verið þarna bara stöðu og róli í að sikkurum eigin við 40% af landsframleiðslu og ekkert nema gott það að segja. Og Ísland var meiri að segja neðarlega á myndinni fyrir hrun, en svo sjáuð þið hvernig skuldirna rjúka upp tvo-þriðju hluta af landsframleiðslu. Og nú vaknar spurningin með skuldir sem eru þetta upp undir 100% af landsframleiðslunni, skuldir af skattgreiðenda, fer Ísland í þrótt. Margir óttuðust það skömmu eftir hrun, meiri sjálfsög að gjaldur sem eru óttaðist það, en ekki lengur. Og ég þeirra skoðunar að til þess þurfi valla að koma úr þessu. Það að vísu gjaldur í skortur í landinu, en hann ekki þannig vaxinn að við eigum ekki að geta staðið skil á skuldum ríkisins. En til þess að ná þessum árangri þurfum við frekari neyðarhjálp frá alþjóðagjaldeyrissjóðnum, kannski. Ég tel vera kannski helmingslíkur á því að til þess þurfum að koma innan 3 ára. Það kemur í ljós og reynslan sker úr því. Og hér sjáum við samanburðin við útkjálkalöndin. Þar ruku ríkisskuldirnar upp líka, þannig að þær eru í öllum 3 löndunum, Grikkland, Írland og Portugal, meiri miðað landsframleiðslu heldur en hér heima. Og þetta bara minnir okkur á það að kreppan sko, í Grikklandi og Portugal, það var ríkisfjármálakreppa. Þar voru það ábyrðarlausir stjórnmálamenn sem tóku lán í útlöndum án nægirar fyrirhyggju og ríkisfjármálakreppan smitaði bankana þannig að þessi lönd lentu í bankakreppu líka. Á Íslandi og Írlandi var það þveröfugt. Þar var það bankakreppa sem smitaði ríkisfjármálin og kom að ríkissjóði í alvarlegan vanda. Og þá kem ég að félagsauðnum. Og hér ætli að reyða fyrir ykkur upplýsingar sem að eru venjuleg ekki partur af efnahagsumræðu í þröngum skilningi. En það bauði ykkur ekki hingað til þess að tala við ykkur efnahagsmáli í þröngum skilningi. Sjáðu, engum dettur í hug að tala Úkraínu með því að nota þröng hagfræði líkon. Þar skiptar stjórnmálin og sagan miklu máli. Og sama máli gegnir Ísland núna þegar að tjaldi fallið. Við þurfum þess að spyrja hluti eins og þennan. Hversu vel treystir almenningur stofnunum samfélagsins? Og nú vel svo vel til að nokkur einkafyrirtæki hafa haldið utanum slíkar mælingar með tölfræðilega viðunandi og góðum hætti nokkur undan gengin ár. Og eitt þessari fyrirtækja heitir MMR og þeir sýndu það bara síðast fyrir nokkur mánuðum, þurfum þetta eiga við síðasta ár, að það eru innan við 10% aðspurðuna í tölfræðilega marktækum úrtökum sem segjast treysta bankakerfinu. Með erum orðum meira en 90% vantreysta bankakerfinu. Alþingi nýtu trösts 16% af aðspurðum, segir MMR og ríkistjórnin 20%. Það þarf ekki að vera svona, minna lögreglan nýtur traust 78% af þeim sem eru spurðir. En MMR ekki einir hituna, að Capacent mælir þetta líka. Og niðurstaðan nokkuð þinn alveg sama. Röðin aðeins frábrugðin, bankakerfi nýtur traust 10% almennings hér, alþingi 14%, löggan 82%, dómskerfið innan við 40%. Og sjá við í landi þar sem að almenningur getur ekki borið fullt traust til mikilvægustu stofnana þjóðfélagsins, þar þurfa menn að hugsa sig vandlega. En þetta er ekki vandi sem er bundin við Ísland. Hér kom að tölu Gallups frá Bandaríkjum í fyrra.
Hugsið ykkur það að Bandaríkja þing nýtur traust 10% þeirra sem spurður eru. 5% segja treysta því mjög mikið, önnur 5% segja treysta því mikið. Aðrir eru hlutlausir eða beinlínis vantreysta þinginu. Og þið sjáum við að bankarnir njóta traust kannski fjórðungs aðspurðuna og hæstaréttur þriðjungs. Við erum voru tveir þriðjir hlutur Bandaríkjamanna vantreysta hæstarétti. Þetta þarf ekki að vera svona, en hér nýtur stuðnings og trausts upp undir 80%. Men Bandaríkin hafa verið undanhaldi, menn að Bandaríkin þingar rúið trausti, það dagraði meira sig að lengi daginn við greiðslufall ríkisins. Og þingflokkarnir talast varla við, úlfúðin svo mikil og djúpstæð og tegir sig langt aftur í tíma. Og hæstiréttur nýtur trausts í Bandaríkinum bara 3000 kjósenda og ég held ég kunni skýringur af því. Það bara pólitísk ákvörðun hæstaréttar að gera Bush yngri forseta árið 2000 með 5 atkvæði gegn 4. Þetta vistast í lagaprófessorinn á Harvard kallar þetta mesta réttarhneyksli í sögu hæstaréttar Bandaríkjana. Þar við ekki ákvað hæstaréttur fyrir nokkrum árum, önnur pólitísk ákvörðun, að það nema úr gildi allar hömlur á fjárframlög til stjórnmálastarfsemi. Þannig að venjulegu bandarísku þingmaður þarf að eyða 3 dögum af hverjum 5 í að sníkja fé af ókunnugu fólki. Af því má ráða mannvalið á Bandaríki þingi og traust almennings til þingmanna. Spilling. Það vill svo til alþjóðastofnanir, bæði Transparency International og Gallup, að spyrja fólk víða þeim hvort að telji spillingu vera alvarlegt vandamál. Transparency sérhæfir sig í viðskiptaspillingu, en Gallup spyr stjórnmálaspillingu. Og myndin sem ég sjáði þarna vinstra megin, hún segir okkur það að spilling er hverfandi í Danmörku, Finnlandi og Svíþjóð og Noregi og Ísland er ekki langt undan og miklu betur í sveit sett heldur en útjálkalöndin Írland, Portugal og Grikkland. Og þessar tölur hafa legið fyrir núna síðan þessar mæningar hófist fyrir röskum 10 árum. En þegar að Gallup byrjaði að spyrja stjórnmálaspillingu í fyrra þá kom þetta í ljós. Þegar Svíar og Danir eru spurðir, eru spilling alvarlegt vandamál í stjórnmálum landstíns, þá segja 14-15% af aðspurðum í Danmörku að svo sé, en 2 af hverjum 3 Íslendingum telja spillingu vera alvarlegt vandamál í stjórnmálum. Þannig að Ísland er þannig miðjum flokki útgjálkalandana og hefur sagt sig úr lögum við Norðurland að þessu leiti. Og til samanburðar að þá má nefna að Ísland stendur miklu nær Rússlandi og Úkraínu heldur um nokkuð tíma Norðurlöndum samkvæmt þessum athugunum Gallups. Við getum leitað í aðrar heimildir bara til þess að stíðast ekki við eina. Það til þess að ný stofnun sem heitir Legatum Institute sem heldur út í dásamlegum vef með hafsjó upplýsinga af ýmsu tagi. Og þeir spyrja eru viðskipti og stjórnmálspilt í þínu landi. Þeir sjáum við að 16% Danar segja já og 19% Svía en 63% Íslendinga. Alveg sama munstur eins og á myndinni áðan. Og þetta auðvitað kemur fæstum á óvart eftir að tjaldi fjall í runinu. Og ég lít svo á að þessi spillingar vandamál hafa alltaf verið til staðar en bara horfðu framhjá þeim af því að allt virtist ganga vel og menn höfðu vanað að hugsa en núna þegar tjaldið fallið að þá kannski vert að byrja að hugsa betur þetta. En svo kemur önnur mynd frá Legatum Institute og það eiginlega fyrsta myndin af þessum sem ég ætla sýningur sem kom mér á óvart. Og þetta myndin af hlutfalli þeirra sem svara játandi spurningunni flestu öðru fólki treystandi. Sjá, við erum að tala tölfræðilega marktak úrtak. Það ekki nema 3 af hverjum 10 á Íslandi sem að telja að öðru fólki yfir höfuð sé treystandi. Menna þetta á við 3 af hverjum 4 normannum. Ég hekk í þeirri von að vandinn sem lýsir sér í vantrausti á Íslandi væri bundin við vantraust almennings í garð
stofnana og stjórnvalda sem hafa brugðist. Meiri sé Alþingi hefur viðurkennt einum rómi eins og ég rakti upphafi að þau brugðist. En vandinn virðist vera meira en svo. Það eins og að vandi allt of mikið upp á það að við treystum hvert öðru. Og þá vakna spurningin smitleiðir. Og hér tilefni til vandlegra rannsókna á því sem úrskeiðis fór. En þið sjáðu einaferðin enn að fyllir Ísland flokk útkjálkalandana frekar en Norðurlanda. Ég verð að fá að tala við ykkur erlend viðskipti og menntun áður með hættum. Hér mynd sem að sýnir hlutfall útflutnings í landsframleiðslu frá 1960 og þið sjáuð að hlutfalli var okkur neginn flatt á Íslandi fram að hruni en þá tók það kipp og það var vegna að gengið hríðfjall og bara eftir bókinni að þá tók útflutningur kipp eins og þið sjáuð á fjöldaferðamanna í Reykjavík og allt land. En takk einnig eftir því að Ísland svo miklu fámennara en önnur Norðurlönd og ætti þess vegna réttu lagi að vera miklu háðar erlenda viðskiptum heldur en þau, en samt hefur hlutfall útflutnings á Íslandi af landsframleiðslu verið í miðjum hópi Norðurlanda. Og þetta bara ein myndbirting þeirrar innilokunar og einangrunar stefnu sem fyllt hefur verið hér í krafti ójafnsvægis atkvæða sem einn vandir enn sem býður lausnar. Og hér sjáðu samanburð Íslands við útkjálkalöndin, Grikkland og Portugal, það ekki nema nokkrir áratýr síðan að þau lönd voru undir herforingjastjórn í Evrópu, eru furðulega lokuð lönd, en Írar hins vegar, þeir tóku sér takk. Þeir voru lokaðir í Ísland 1960, en síðan lyftu þessir upp gengur Evrópusambandið alltaf og þið sjáum meira sig eftir hrun hefur þeim tekist að hækka hlutfall útflutnings á landsframleiðslu aftur fyrir 100% og einhvers dagar þar finnst mér og hefur alltaf fundist að við ættum að vera. Hér sjáum þið mynd af innflutningi bara frá 2000 áfram og hér sjáum þið að sama öfuga vaffið í öllum löndum þar að segja í uppgangstímanum framarhruni þá var það erlegt að innflutningur jykist og síðan þegar jarðbakkan sló að þá dróst innflutningurinn saman. En þið sjáum það að aukningin á uppgangstímanum í innflutningi var miklu meiri á Íslandi og fallið var að samaskapi dýbra. Og þetta stafa bara því að krónan hún hrundi þriðjung að raungildi. Þannig að innfluttar vörur og þjónustu urðu miklu dýrari innkaupum og þess vegna dróst innflutningurinn meira saman eftir hrun og með sama hætti að þá var krónan ofhátt skráð fyrir hrun og meira segja meira og meira ofhátt skráð smá saman og það gaf fólki kvata til þess að kaupa meira innfluttar þjónustu heldur en ella hefði verið. Þannig að þessi mynd nákvæmlega eftir bókinni og sama má segja samanburð Íslands við útkjálkalöndin. Það getur því að Grikkland, Írland og Portugal öll evrulönd og þess vegna var ris innflutningsins minna að framarhruni og fallans að samanskapi minna eftir hrun. En Ísland ekki evruland og þess vegna rauk innflutningur upp eins og hann gerði framarhruni og hrapaði síðan niður fyrir upphafsgildið eftir hrun. En það ekki bara upphæð og umfang útflutningsins sem skiptir máli, heldur samsetningin líka. Og hér sjáum við að á Norðurlöndum, öðrum enni að Noregi og Íslandi, að þar það innvöru útflutningur sem að ber hitan og þungan af útflutningsstarfseminni. Og þið sjáum við að hlutdeild innarvöru í norskum útflutningi hefur snarminga, Noregur geldur olíunar. Danir eiga Bang & Olufsen og Svíar eiga Volvo og Finnlandar og Nokia og enginn hér í salnum getur nefnt mér samskonar fyrirtæki í Noregi. Og það var vegna þess að olíugeirinn hefur svifti grundöldinu myndir undan slíkri starfsemi. Og hér sjáum við myndin af Íslandi og í samanverðið útkjálkarlöndin, meiri sé þau. Meiri sé gömlu fátæktarbælin, Grikkland, Írland og Portugal, flytja hlutfarslega miklu meira út af innaföru, heldur en Ísland hefur.
Ísland með öðrum orðum lágtækni land ef við skoðum framleiðsluna, þótt við séum hátækni land ef við skoðum neysluna á tölvum og tækjum og þess konar. Og eina mynd verði að fá að sína ykkur af fjárfestingu, afsaki orðið vergur, bara vergfjárfesting að summa fjárfestingar í vélum og tækjum og þeir eru endur nýjuna fjárfestingar sem þurfum að ráðast í til þess að viðhalda vélum og tækjum sem ganga úr sér. Og þeir sjáðu að Ísland var í miðjum hópi frá 1965 til 2000, miðjum hópi Norðurlanda og þó þannig að fjárfestingin fór heldur meira minkandi hér heldur en þar. Og hér sjáðu þeir samanburðin við útkjálkalöndin, við vorum líka í miðjum hópi þar. Þið sjáið kúf uppsveiflu í aðdraganda hrunsins og síðan hrun fjárfestingar allra síðustu ár eftir 2008 og Ísland með minni fjárfestingum eða landsframleiðslu heldur en öll löndin á myndinni báðum megin nema Írland. Og hér sjáum við hvað hefur gerst síðustu ár. Hér skoðum við bara reyna fjárfestingu, þar sé að viðbót í vélar og tæki, og tökum ekki til endurnýjunar fjárfestingar, til þess að bæta fyrir slit og úreldingu, og það sjáum við að hér hefur verið minni en engin fjárfesting frá 2009 til 2012. Þar sé að fjármagnstofnin, sem mikilvægur partur af undirstöðu efnahagslífsins, hann hefur beinlínis verið að rýrna. Og við þetta bætist að erlendir fjárfestingar láta ekki sjá sig, bæði vegna þess að þeir eru hættar að treysta Íslendingum og einnig vegna þess að þeir mætti ekki koma vegna þess að gjaldeyrishöftin eru enn við líði nema við einhverjum sérstökum skilyrðum. Og þá víkur sögunni að menntamálum. Hér sjáið þið það hlutfall að mannablans sem hefur lokið í mestalagi grunnskólaprófi. Og þið sjáið að það miklu hærra á Íslandi en annars staðar á Norðurlöndum. Og þið sjáið að við erum í miðjum hópi útkjálkalandana að vísu að hlutfall í Portugal að hlutfall þeirra sem einungis hafa lokið grunnskólan og eru starfandi og verið markaði miklu hærra heldur en hér. Og þá vakna brennandi spurning hvers vegna er hlutfall grunnskólagöngu í mannaflana svona hátt? Þú svarið bara það að fáir hafa sótt framhaldsskóla. Og hér séði myndin að því þar sem hlutfall þeirra sem hafa lokið framhaldsskólamenntun er miklu mun lægra en annars staðar á Norðurlöndum og það í miðjum hópi útkjálkalandana. Þetta ekki nýtt, þetta verið oft verið bent á þetta. Alþýðusambandið hefur bent á þetta í skýrslu eftir skýrslu mörg ár aftur í tíman. Og það hefur verið brugðist við þessu, háskólanum hefur fjölgað á svo framvegis, en það hefur ekki dugað til. Og hér sjáði myndina af þeim hluta vinnuaflsins sem hefur lokið háskólamenntun. Það hlutfall er þrátt fyrir fjölgun háskólan hér heima, en þá undir öllum Norðurlöndunum hinum, verulega undir til dæmis Finnlandi, og í miðjum hópi útkjálkalanda. Drögum þetta sama, hvað stöndum við þá? Ég sagði upphafi að auðmagn í ýmsum myndum væri undirstaða vaxtar og viðgangsefnahagslífsins yfir löng tímabil og birtingarmyndirnar eru fjármagn í vélum og tækjum og mannauður og félagsauður eins og hann birtist í trausti og náttúruauður til góðs eða ills eftir atvikum og síðan bætu verðlöndum viðskiptum við að þetta falli ekki inn í þessa flokkun á ólíkum tegundum auðs. Og hvað segja tölurnar okkur? Hjálpaður okkur að skilja hvers vegna við byrjuðum að dragast aftur úr ekki hruninu heldur strax í kringum 2000. Og tölunar sína okkur það að fjárfesting hefur verið rýr og er enn og nú bætist það við að erlend fjárfesting er í járnum. Það sína okkur að menntun mannaflans er minni heldur en í samanburðarlöndunum. Það sína okkur að almennt vantraust og missætti sem ógnar félagsauðnum. Og það verði að muna að náttúruauður hefur dvínandi vægi vegna þess að það fastur fjöldi fiska sem við getum veitt á hverju ári. Það ekki fastur fjöldi ferðamanna sem við getum komið hingað inn. Og orkuframkvæmdir hljóta í auknum mæli að taka mið af umhverfissjónarmiðum. Erlend viðskipti voru lengst af þennan tíma of lítil. Þannig að allt þetta hjálpar til að skýra og skilja
Hvers vegna ólíkar tögundur auðmaks hafa vaxið hægar hér heldur en hefði þurft að gera og hvers vegna við höfum að dregist aftur úr. En með öðrum orðum, tölurnar vitna fúnar stoðir, veika innviði frá fyrri tíð. Leiði mér að gera eina athugasemd útflutning því hann fábreyttari á Íslandi heldur en öllum hinum löndunum. Þetta vísitala frá Sameinuðu þjóðunum sem að lýsir fábreytni þar þessar samþjöppuna útflutningsins. Með öðrum orðum að við flytjum inn til tölulega fáar vörur, fisk, ál, ferðaþjónustu, meðan að flest önnur lönd flytja út miklu meira. Og þið sjáum við að fábreytnin í útflutningi hér, hún meira sé að meiri heldur en í Noregi, olíulandinu. Og þetta skiptir máli vegna þess að fábreyttum útflutningi getur fyllt samþjöppun valds á fárra hendur. En það ekki gerst í Noregi. Hefur einhver heyrt talað norska olíugreifa? Spurningin svarar sig sjálf. Þarna liggur enn einn óleystur vandi. En svo eru sólstafir og hér er einn sem fiskútflutningur á undanhaldi vegna þess að fjöldi fiska sem við getum tekið að miðanum hverju ári fastur, samkvæmt lögum, meðan að það ekkert samskonar þak á fjölda ferðamanna. Sjáðu hvernig það var, þeir bara 14 árum. Þá var fiskurinn að tæpur helmingur af okkar útflutningi og álið var sjöttungur og restin var annað. Sjáðu hvernig þetta orðið í fyrra. Fiskurinn kom niður í fimmtung. Og það vegna þess að ferðaþjónustan komin upp í fimmtung af útflutningstekjum og áliðar áfram sjöttung. Ferðaþjónustan orðin jafnóki sjávarútvegsins í gjaldeyrisöflun. Og það ekki þak á ferðamenn. Þannig að þessi hlutvöld geta átt eftir að breytast verulega. Og yfir þessu gleðst ég í ljósi reynslunar frá Mauritius. Fallega eiga á Indlandshafi þar sem að sykur planti ekkur veiring endur réðu lögum og lofum af því að sykur var þeirra lang mikilvægasta útflutnings afurð. En síðan gerðu þeir Mauritius að ferðamannalandi. Og þá minkaði vægi og vald sykur planti ekkur eigendana þannig að þeir ráðu ekki lengur lögum og lofum á Mauritius og Mauritius er orða ríkasta landinu í Afríku. Eitthvað þessu líkt gæti gert hér. Að lokum langa með að fara nokkrum orðum Ísland og Færeyjar. Það sem gerist hér heima var þetta. Megin orsök hrunsins, það aðlutinu sem ég dreg af tölunum sem ég var að sýna ykkur, var of náin tengsl banka, viðskipta lífs og stjórnmála. Jóhann Hauksson, blaðamaður, hefur gengið svo langt að kalla þetta blóðskammartengsl. Margir vitnisburðir lýsa þessu og enginn hefur kannski lýst þessu betur og meira návi en Styrmir Gunnarsson fyrirverandi ritstjóri. Og eftir hrun féll landsframleiðslan hér 10% á tveim árum en það var engin verulegur fólksflótti sem betur fer. Raungengi krónunar féll þriðjung, Alþingi lofaði niður í stjórnarskrá en endi ekki heitið og hafði þjóðaratkvæði að engu. Og afleiðingin af öllu þessu er að við höfum færst frá samheldni sem mörg okkar litu á sem reglu í okkar samfélagi til óvissu ástands og vantrausts. Og þessi örstutta atvikalýsing rýmar furðu vel við það sem gerist í Færeyjum 20 árum fyrr. Og hér styrst ég meðal annars við prýðilega bók eftir Eðvarð T. Jónsson sem var fréttaritari Ríkisútvarpsins í Færeyjum. Bókin heitir Hlutskipti Færeyja. Megin orsök hrunsins var ofnáin tengsl banka, viðskiptalífs og stjórnmála. En eftir hrun þá féll landsframleiðsla í Færeyjum þriðjung. Jafn mikið féll í Sovétríkjunum á sama tíma. Þetta voru mestu efnahagsframfarir í Evrópu á friðartímum í manna minnum. Og mestu harmleikurinn. Því að fjölskyldubönd rofnuðu, vinabönd rofnuðu. Það var þingra en tárum, það ekki. Enda fóru 15% fólksins úr landi, en þriðjungurinn af þeim að snýra aftur,
Þannig að færi enga mistu að tíunda hvern mann úr landi varanlega. Mikil blóttaka fyrir svo fámett land. En færi enga búið fastgengi, ein færisk króna í jafnvirði danskrar krónu, þeir höfðu enga þörf fyrir að gera það sem þið gerðum og Nígería gerði. Möðrum orðum færi engar búa í reynd við evruna. Kannski það skýringin af því að landsframleiðslan féll þriðjungi á þeim en bara 10% í okkur. Og lögþingi í færi það lofaði nýrri stjórnarskrá. Og hún til og hún fín. Hún tekur fyrir mismunun í sjávarútvegsstefnunni og mannréttindabrot og það einmitt ástæðan til þess að færeyskir hrunverjar hafa ekki viljað efna loforðið sem þeir gáfu færeysku þjóðinni að halda þjóðaratkvæðagreiðslu frumvarpið. Með öðrum orðum að saga beggja landa að nauða lík. Og myndin hér sýnir að hvernig farið hefur fyrir að trausti almennings á Alþingi, næstum því annað hver maður trausti Alþingi 5 árum fyrir hrun, en trausti komið núna niður í sjötta hvern. Því að sár gróa því aðeins að þau séu hreinsu, eins og Alþingi ályktar en Róma, að bregðast bæri við rannsóknarnefndar skýrslu Alþingis. Ég þreyna aftur annari átt að draga saman niðurstöðunar. Menn sumt hefur gengið bærilega hér eftir hrun. Við erum búin að sjá hvernig útflutningur tók fjórkipp í krafti gengisfalls. Ég meina fljótandi gengi sem getur fallið getur gert gagnandi slíkum kringumstæðum. Og hér atvinnuleysi lítið evrópskavísu og landsframleiðslan byrjuð að vaxa aftur en hún vex þó hægt og við erum ennþá langt í land. Það eru mörg ár þangað til við erum aftur orðið jafn okkar Norðurlanda eins og við höfum alltaf talið að við ættum að vera. En annað hefur gengið miður, enn eru gjaldeyrishöftin og ekki endir í sjónmáli enn, bara yfirlýsingar út á suður. Það ennþá mikil óvissa bankamálin og uppgjör við erlenda kröfuhafa, bara yfirlýsingar út á suður, ekkert fast í hendi. Og það lítið traust milli manna. Þegar Feneyjanefndin kom hingað og talaði við félagi mínu í stjórnlagaráði, þá höfðu orðið á því að þeir eru aldrei hitt hóp fólks í nokkru landi þar sem menn bæri jafnlítið traust hver til annars. Og það rýmar við tölurnar sem ég var að sýna ykkur á það. Og auk þess er lýðræðið í uppnámi. Ekki bara hér, ég meina, leit og í meiri hlutans í Bandaríkjaþingi, saga republikana að sitja á svikráðum í lýðræði. Hér heyrast þessar raddir ekki innan þings, heldur utan, til dæmis hér í Hátíðarsal Háskóla Íslands. Alþingi reynir að hunsa vilja þjóðarinnar í hverju málinu á eftir öðru. Og þá langar mig að enda á öðrum eftirlætis til vitnunum. Í bréfaskipti bræðra. Eldri bróðurinn skrifar hinn yngri 12. mars. Ég ekki að skipta umræðefni. Fyrir ekki að koma að því að tímabært sé að breyta þeim báðum í fangelsi og hleypa engum út nema hann geti með skýrum rökum fært sönnur á sakleysi sitt. Hann segir þetta Landsbankan og annan banka. Og yngri bróðurinn svarar 10 dögum síðar. Bersýnilegt að þjóðlífið sjúkt. Kemur það ekki einungis fram í svikunum sjálfum, heldur einnig í því að raunverulega indignasjón hvergi að finna hjá ráðandi mönnum. Persónuleg vild eða óvild og stjórnmálahagsmunir ráða öllu á báða bóga hver afstaða tekin. Slíkt fær ekki staðist til lengdar. Dagar linnkindarinnar og svika samábyrðarinnar hljóta að fara að styttast. Þessi bréfaskipti eru frá árinu 1934. Pétur Bendiksson varð síðar bankastjóri Landsbankans og Bjarni Benediktsson varð síðar forsætisráðherra einn af hinn farsælustu í sögu landsins. Vandinn ekki nýr. Takk ykkur fyrir.